He pā i te pōro. He ārai i ngā hoariri. Engari rā mā Hikurangi Brooking nō Te Kura Kaupapa Māori o Te Whānau Tahi, he whai rautaki kiorahi te mahi mō tana kapa. Ko taku rautaki ko te tohatoha te poro ki aku hoa me ētahi wā kei te tū taku tīma ki ngā pou katoa just kei te pāhi i te poro ki a rātou katoa so he māmā ake ki te whai piro. Ko te hākori, he kaupapa e whakakotahi nei i ngā tauwhitu me ngā tauwaru nō ngā kura kaupapa Māori o Te Waipounamu. Kua tae mai ēnei kura kaupapa ki Ōtepoti, i raro i te korowai o Te Kura Kaupapa Māori o Ōtepoti. Koinei te tau tuarua e whakatere ana tēnei kaupapa, ka mutu, he tuatahitanga tēnei mā te nuinga o ēnei rangatahi, pēnei i a Miria Zoe Waata, nō Te Kura Kaupapa Māori o Tuia Te Mātangi. He aha ō rautaki? Me mahi tahi, me kōrero tahi tātou kia, kia pai te haere. Mēnā ka kōrero Pākehā koe, Ā, ka tango pira, piro, ka hoatu tērā piro ki te atu rōpū, me te aho katoa. He wā kia noho tahi rātou, kia whai hoa, kia whakawhanaungatanga rātou i runga i te kaupapa o te hākinakina. Ehara ko te hākinakina noa iho, engari ko ētahi kaupapa ngahau, nō reira ka haere rātou ki te puna wai kaukau i te pō nei, ā, ka kanikani rātou āpōpō, ka haere ki te kāri māra o Ōtepoti āpōpō. Nō reira, āe, he mahinga, maha ngā kaupapa kia noho tahi ai rātou katoa, kia whai hoa hei te wā ka tae atu rātou ki te wharekura mō te wiki hā, kei te mōhio rātou i ētahi atu o nō kura kē atu. Ehara i te mea ko ngā kaiako me ngā tauira anake kua tae mai, kua hoki mai ngā raukura o Te Aho Matua ki te hāpai i te kaupapa. Koia rā ā tātou mahi, ngā raukura o ngā kura kaupapa Māori, he whakahoki ki tō tātou tūtutu kaurewa, Ō tātou kōhanga i whāngai i a mātou. Nōku anō te whiwhi ka taea te hoki mai ki ēnei kaupapa Māori ki te tautoko. Ahakoa ko te toa te whāinga matua, he whāinga anō kei te aroaro o te tokorua nei. Tētahi kia whakapakari aku pūkenga hākinakina me taku reo. Kia tūtaki i ngā tangata kāore anō ka tūtaki, kia kaha te kōrero Māori me te ā, kaitūpahinga. Ka haere tonu te kaupapa nei tae noa ki te rā pare, ā, taihoa ake ka kite ko wai te kura ka whakahaere i tēnei kaupapa whakahirahira ka tū anō hei tērā tau. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News. Ko te reo te take.